Li Baş guhdar û bînerên Radyoya Rêbaz li her cihekî bin ev dem û hemî demê we keyf û xweşî be. Xelekek no ji programa we Dengê Hunerê dest pê dike. Li gel stêrek dî ji stêrên hunera kurdî bi taybetiya Rojavayê Kurdistanê û devera Dêrikê, hunermend Ronî Cizrawî îro me mêvandariya wî kiriye lê stûdyoya Rêbaz Dengê Hunerê. Mamosta ez bi xêr hatim stûdyoya Rêbaz. Hatî îro ez bijim xeleka me cêwaz e gelek li benda te bûn ku tu berê xwe bidî Herêma Kurdistanê û wekî em dibînin jî ku tu îro li stûdyoya me amade yî em bi xêr hatina te dikin. Her wiha ez bi xêr hatina muzîkjenê hêja Hesen Rojava jî dikim. Hesen ez bi xêr hatina te dikim. Mamosta ez ê berê xwe bidime te. Pirsa min a yekê li ser hatina te di vî demî de ji bo Kurdistanê. Gelo te bêriya bihara welat kiriye te berê xwe daye Kurdistanê yan jî em bijin sedem nêdî hebûn, sebeb nêdî hebûn ku tu hatî vê derê? Berî hemî tiştî tu xêrdar bî, tu jî di nêv xêra de bî. Ez gelek spasiya te dikim ku te ev derfet da min li Radyoya Rêbaz. Em gelekî keyfxweş in. Û ev taybetî weke gotî min xwe dît li cem hewa mêvanekî delal. Serhatina min ya vê dê me got berî Remezanê em ê ji Ewropa werin weke gotî çend rojekî bihara Kurdistanê jî bibînin. Berî hemî çî silav û rêz û hurmet ji bo xelkê Kurdistanê û hikûmeta Kurdistanê û çavê pêşmerga û Û serxweşiyê ji dayikê şehîde re dixwazim, şehîdê Kurd û Kurdistan. Belê. Û cejna Newrozê jî weke gotî. Em hîna di biharê de ne, belê. Em hê di Newrozê de ne weke gotî. Em ce miletê Kurd pîroz dikin, hemî Kurdê cîhanî. Belê. Belê mamosta te buhara welat çawa dît? Her çend em bijin Kurdistan cihê me yê, em bijin cihê reseniyê esasî li Rojavayê lê Kurdistan jî em parçeyek din yê azad e ji te buhar çawa dît buhara? Wellahî buhar xweş e, gelkî xweş e bes çi bêjim te buhar me tu xweşî jê nedît hemî baran bî û weke gotî cew piçkî nexweş bî bes weke dî va çend rojê talî baş bî. Vat sê roja piçkî cew xweş bî. Em gelek kêfxweş in. Ew jî mala me ya di do ye yanî ferq nîne. Yanî tu gihiştî hindekî biharê ya xweş. Belê em gihanê rojkî di doa belê. Belê mamosta pirsa min a yekê jî ji te gelo hunermendên me yê kurd bi giştî xaka welatê xwe ve girêdayî ne. Bi taybetî ev li cem hunermendên devera Dêrikê gelekî tê xuyakirin. Gelekî bajarê xwe ve girêdayî ne û nimûne jî gelek stran li ser bajarê xwe çêdikin. Tu wekî hunermend Ronî Cizrawî te çawa karîbû ku tu dûrî Dêrikê bikevî û tevî ev hezkirina zêde tu ji bajarê xwe re? Te berê xwe da xerîbiyê û welatê dûr. Dêrik taybetî ki ya wê heye min berî nû jî gote te Dêrik yanî warê me ye, di mejiyê me de, di eqlê me de ye yanî li bîra me ye ti car ji bîra me naçê. Belê. Zerfek ser me de hat bi rastî zerfek piçî hişk bî. Û destpêka weke gotî destpêka şerê Sûrî em derket. Sewra Sûrî yanî. Belê ev e dema çend salan e mamosta Dêrik? Ev çi bî heft sal e ji Dêrikê derketî. Belê. Dêrik. Belê em ê behsa berhemên te û gelek stranên te yên ku te belav kirî û tomar kirî lê stranên ku te berê tu seferê bikî yan jî berê şerên Sûriyê dest pê bike û. Gelek di zarokatiya em bijin xort û keçê Dêrikê de jî mayî. Gelek stran te hêlan serê wa de, te li bîra wa, di hizra wa de. Strana yekê tê çi ji bo yî guhdar û bînerên me bêjî? Taybetî hezkiriyê dengê xwe. Em ê strana yekem em ê Mewala Lolo Lawik bêjin. Belê tê tê birîn û xemê wan ve. Ser çava. Belê. Lo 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 Oy lawko oy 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 Lê xanem ya lê bila wez nemînêyem Xanê gotî ay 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 ax Dilê min re bena Xwedê Nebiye golek ji golê behra qederanê Berîka mala xwe yî şewitî xalî nabê Şevê ji mijê ji moranê xalî nabê Berîkê ji malê elizan û egîdan û ciwanan Êvarî ji mijê ji moranê. الكوچكا بعتي حنا تخدور بريخة بدي درشو تالوني بشي ينضزي بشي براتي خلاص كي وبادر بانكي دلنادي وش خواشري راكب ليلي خاني عمياني بلا وزن منية. الكوچكا بعتي يا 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 حنا تخدور مرخة بدي درشو تالاني بچه يانضزي بچه فراتي خلاص كي بابا دربانكي بدلنا دمش خماشري راكب ليلي خاني عمياني بلا وزن من ايام. ددلي يا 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 عمر بن اخوة خواشري داو وزيد اللادم ناوكيش خواشري راكب وزي بجيب حمس وحماية دسمالك بینم سر جاده لاوکه مالا باب قد ناکم گلی گندیان و جیرانا عمیان گودی اگر بجاز به لاوکه ببچه وزي رابم نیبرو درکتا سر دقزاکم دلادم خواشري راكب ليلة خاني عميان بلا وزن من ايام. Dest û hestê te sax be. Mamosta Ronî ez bijim ne ez tenê wekî zarokatiya min min gelekî li vê stranê guhdarî kir. Ez bijim ne tenê zarokatiya min hate bîra min gelekî yê ku li me guhdarî dikin taybetî xelkên bajarê Dêrikê ev stran di hizra wa de maye di serê wa de maye ku dema vê stranê seh dikin yekser hunermend Ronî Cizrawî tê hizra wa. Dest û hestê te sax be guhdar û bînerên me. Kesên ku bi me re beşdariyê dikin hûn jî dikarin heger pirsnê we hebin hûn arastî hunermend Ronî Cizrawî bikin bi rêya komêntên we pirsnê taybet we hebe wekî em bijin hûn dixwazin bersiva wê bizanibin hûn dikarin bi rêya komênta bi awayekî zindî hûn me re ne hûn ji me re bişînin gelek spas ji bo komêntên we ku hejmarek mezin komênt jî ji me re hatine ez ê hin car hewl bidim ku komêntên we bixwînim mamosta ez ê pirsa xwe ya dîş te bikim piştî derketina te belê tu jî silavê. Silavek kirê ku min ji ehlê Dêrikê re û hecî kesê li me guhdar dike û dengê me dike. Em spasiya we jî dikin. Înşallah demek xweş em hevdû re derbas bikin. Kerem ke. Belê belê gelek spas mamosta piştî derketina te ji bajarê te em bijin ji bajarê Dêrikê û te berê xwe da welatê xerîbiyê. Hunera hunermend Ronî Cizrawî gelo pêş ket yan jî dema Dêrikê baştir bû? Ez dixwazim tu ser vê xalê hinekî ji min re behsê bikî. Bi rastî em bêjin an. Na na bi rastî. Pirsgirêkê dîplomasî em bêjin an bi rastî. Bi rastî em çûn ketin belkî paş deman. Belê. Ew ew derfet nîne li wê dê ku bi karê xwe pêş bêxî. Belê. Bije piçikî zehmetî heye bi rastî yanî li. Zehmetiya wê çi ye? Em dibêjin berê me hunermend gelek dibêjin dema em li welat bûn astengî ji aliyê em bijin rijêmên ku Xaka welat dagirkirî yan jî hinek dibijin stûdyo nîne cihê tomarê. Çima astengî li welatên ji derve jî li pêşiya wan e? Wekî çi ne astengî? Astengî ji xwe weke te kerem kirî astengî li welatê me hebîn wextê me stranê qewmî digotin. Em dihatin sekinandin û weke gotî em diketin hepsê de. Bes li aliyê dî be jî me dikarî meselen ser me sivik bî wextê ku me tescîlek bikira derbî vir de we ew Yanî erê teknîk mehdûd bî bes weke gotî me xwe pê dimeşand. Me stranê xwe çêdikirin, stranê me yê folklorî bîn yê ku hin ka didan me me pêş tê xistin. Bes li Ewropa yanî piçikî zehmet e bi rastî xweş e. Tescîl ewelen giran e. Yanî tu stranekî bisecilînî gelkî muklif e. Û ya di duwê valebîn nîne. Wextê min ho nîne ku min herê Stranê bimînî. Belê. Belê mamosta gelek hunermendên me tên dema em vê pirsê ji wan dikin dibêjin ku gelekî giranbûn li Ewropa heye em nikarin stranê xwe tomar bikin. Mamosta te behsa astengiyên ku carê li welat em bêjin li Rojava hatî pêşiya hunermenda kir. Belê. Astengî çi bûn û ji bo çi ji we re muşkile derxistin û hûn aciz kirin sebeba wê çi bû? Astengî merûf bî yanî ev astengî ser hemî miletê kurd hebî bi taybetî li ser hunermenda hebî. Hunermend yanî stranek qewmî bigota sekinî bî. Ew yanî fetrekî em sekinandin ez û Azad û Nîhad û rehma Xwedê lê bê Cemal Sadûn em sekinandin ji daweta Fetrekî xweş yanî. Belê mamosta stranên taybet hebûn ku em bijin hunermend Ronî Cizrawî û hejmarek ji hunermendên din ji bo wa sekinandin û stran li wa qedexe kirin. Stranên taybet hebûn? Stranê taybet weke Felek Fele, weke welatê me Kurdistan e. Ev stranê holî em pê. Belê ez dibêjim niha ne qedexe ye em karin niha. Ne em dikarin tişta tu bê ez dikarim bêjim. Belê kerem ke. Sax bî. Bes daxwaza te çi ye em bêjin yanî? Belê me behsa Felek Felek kir. Ez bijim strana herî ku qedexe bû li Rojava. Em ê îro li vê derê bêjin. Te berê nû jî ev talebet min kiriye. Belê. Mamosta heger tu niha nebêjî jî ez ê dawiya programê jî ji te daxwaz bikim. Em ê bêjin. Her yê de. Fa. spas. Dest û hestê te sax be mamosta tu her hebî. Ez destxweşiyê li muzîkjenê hêja Hesen Rojava jî dikim. Hesen gelek spas ji bo te. Belê mamosta dema te ev stran niha ji me re got bîranînên hatin bîra te. Xwedê Dêrik hat bîra min. Dêrik hat bîra min û ev stran fe'len yanî wextê me digot Em pê diesirîn. Cihê wê taybet heye. Ji ber ku hûn astengî hatin pîşiya we zilm li ser we bû ji bo xatirê van stranan. Belê mamosta dema tu li welatê Ewropa em bijin ji derve. Belê. Dema tu derkeviya daweta. Tu wê xweşiyê dibînî ew xweşiya ku carê li welat ew dawetên ku ew şahî û dawetê we li welat lê dayî hûn heman xweşiyê tê de dibînin yan kêmasiyê wê hene? Gelek kêmasiyê wê hene ne hindik. Kêmasî yanî li Ewropa ne weke tu bêjî mentiqek meselen hûn dawetek wextê li welat çêdibî hemî nas bîn û hemî weke gotî marûf bîn direqisîn reqs yek bî derbî Ewropa ne welî her yekî ji welatekî ye û her yekî ji evekî ye. Heta dîlan û şahiyê xwe jî bi dil kirin. Ekîd e, Bi dil şahî dikirin. Stran li we xweştir bûn. Belê. Belê em behsa ferq û cudahiyê di navbera dawetên wî demî û yê niha de li Ewropa em bijin. Şahiyên we, dîlanên ku we li berê berî niha em bijin berî demek dirêj em bijin ev çend sal in ji berî ku hûn derkevin jî we gelek corên dîlanan lê dan. Belê. Corên wan dîlanan li bîra te ne û hûn wan dîlanan heman li Ewropa hûn lê didin yan kêm bûne? Ne hemî daweta. Dawetin hene dîsa hê xelkê me ne weke gotî me teqebul dikin bi va stranê me yanî. Belê. Yanî bi rengekî filiklor me teqebul dikin, bi rengekî stranê me di guhê wa de ye bi rastî. Ew dawet tên pey me. Dîsa me dibin dawetê xwe qismek yanî tu karî bijî baş me dibê dawetê xwe ser vî esasî. Belê daxwaza wan dawetên ku carê berê we ji ware lê dixist. Daxwazê ji we dikin hûn heman daweta lê bidin? Erê taybetî koçerî gelek dawa dikin koçerî. Belê ne? Belê mamosta corên dîlanên berê çi bûn bêhtir we lê dida? Xwedê dîlanê berê weke gotî me me şêxanî lê dida û me digabî lê dida û me koçerî lê dida. Belê ev lê didan û rexsindî hebin vêca başqe bîn. Weke bagiyê û va tiştê he ev e. Belê. Belê. Tê niha çi ji me re lê bidî? Keyfa te ye te çi dibe min bêjin. Ve tu azad î heger tu ji kîjan ji wa hazir bê em jî Ka telebatê te çi ne min bêjin. Yê te û yê mêvana û silav û rêz ji te re jî beriya hemî tiştî ez spasiya te jî dikim. Gelek spas. Ez gelekî keyfxweş im ku hûn îro mêvanê. Sax bî û her du çavê Hesen û şebabê ser teknîkê jî spasiyê didim wa jî. Bi rastî heger em bi a şebabê teknîkê bikin û daxwazên wa ew her berdewam daxwaza koçerî û şêxanî û dixwazin keyfxweşiyê stranên me hemî keyfxweşî bin bes tu azad î heger te çi stran ji bo me hilbijart stranên te me behsa dîlanan kir heger em hinekî dilê guhdar û bînerên xwe xweş bikin stranên piçekî bi keyfê jî ji wan re bêjin. Here strana hey min dî em ê wê jî bêjin û piştre em ê vegerin tişta we vê em ê bêjin ser her du çavan. Kerem ke. Sax bîn. Hey mendî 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 ava gola cemê dê yan mêrga serê dê. Hey mendî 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 ava gola cemê dê yan mêrga serê dê. Hey were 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 Girasê te hember ye Dîna te ji mir keser e. Nasê te hefereyew dîtina te ji mir keserew. Me dîtibû li ber avê Te dîtibû li ber avê Te dîtibû li ber avê Mevka girtî xunavê Mevka girtî xunavê Mevka girtî xunavê Hey mendî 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 Ava gola cemiyetê Yan mêrga serêdî. Gelek spas. Gelek spas ji bo te gelek spas. Mamosta em ê behsa hunera devera Dêrikê bi giştî bikin. Bi taybetî ya devera koçeran. Çiqasî karîbû hunermend Ronî Cizrawî re alîkar be ku bandora wî li ser hunera te hebû ku bi çi rengî? Nêv koçera taybetî ya we jî hebî yanî em bi wan mirtah bîn yanî reqsê wan koçerî bîn hemî reqsê wan koçerî bîn tiştekî welê paqij û xweş me dide. Erê te'b bî em gelek bare te'b bîn feslê wan dirêj bîn bes xweş bî. Wextê ku tu bînêrî cumhur mesel min te cawa bide reqesê û reqsekî xweş dike bi ho jî pê kêfxweş e. Belê xweşbûna wê Ku yek rengê şahiyê bû, ça xweşbûna wê tu çi de bû? Yan jî dîlana koçerî wekî em dibînin hinekî hade e. Belê, koçerî hade bî û ya di duya ji te re bijim digavî jî Belê. Va reqsa enî reqsê bab û kala bîn yanî heqê wê didanê de. Belê. Li dema niha li welatê Ewropa jî gelek dîlana koçerî wekî berê heye li wê derê. Xwedî xort nê me mihawele dikin yanî bi rastî ew jî yanî Wenda nebûye. Kontorê xwe ji bîr nekirine yanî carna divegerînin. Xwe diceribînin koçerîn ho em dericînin li Ewropa belê. Belê em bijin tu mamostayî di warê hunerê de û te gelek em bijin tu li hizra te fikrê te li ser şahî û dîlanên berê hene bi taybetî yê koçerî yê devera Dêrikê yê Rojava bi giştî nerîna te ew xortên niha li Ewropa nuh em bijin dest bi strana dikin bi taybetî stranên şahî û dîlana Heman rê hilbijartine ku li ser dimeşin û stranên wekî koçerî, dîlanên kevn her ew rê hilbijartine yan ji bîr dikin tenê şêxanî niha. Ez çi bêjim yanî ew xwe piçkî xira kirine yanî piçkî kontorê me xira kirine va stranê erebî dikin tê de va DJ dikin tê de va tiştê he dikin tê de bes çi bêjim te li vê dê Ev DJ mîcê piçkî miletê me jî ev ê li Ewropa qismek wa jî dixwazê. Yanî em nikarin rûyê we de jî bisekinin. Bes em xwe îstemal nakin yanî bi rastî. Ew ew ji me zêde ye yanî em ne em nikarin. Belê hûn wekî muzîkên berê hûn bi kar tînin. Ebeden. Ew guhertinan dixinê bêhtir. Em weke xwe dibêjin. Weke em vê dê çawa bîn em welê dibêjin heçî me dibê ser çava û heçî me nebêjî ser çava. Cîlik heye meselen hû wî cîlê nû jî dixwazê. Belê. Belê. Belê mamosta niha tê çi stranê ji me re bêjî? Keyfa te ye. Telebatê me ka çi ne ez ê bêjim. Here sînem. Mal ke em ê bêjin û herin. Belê kerem ke. Sax bîn. Sînem hewda rîhana ya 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 Min ji boy dilkê kuşandiye ya ya Şefat. Îşev lê daya yax Xakê ji tankê pizmandiye. Bejne babê Sînemê ye ya yax Sînem nîka nexweş e ya Bejne Dayika Sînemê ye ya Sînem nîka bê hal e. Emanet mêşk û maraya Dane laşê sînemê ya Emanet mêşk û maraya Dane xilxalê reşe. Destê te sax be. Ez daxwaza lêborînê ji guhdar û bînerê me kim ku hinek cara kêşekê teknîkî li cem me heye ku heger têye birîn em daxwaza lêborînê li we dikin. Şeveka xweş li gel hunermend Ronî Cizrawî. Em dixwazin ku hûn herdem keyfxweş bin. Mamosta bi rastî gelek silav ji bo te hatine ku kesek bi navê daxwaza strana Bane Qesrê jî ji te kiriye. Belê Bane Qesrê. Nîhat, ez bijim gelek spas ji bo we hemiyan. Silavên min ji bo we hemiyan hene û carek din ez daxwaza lêborînê ji we dikim li ser vê kêşeya teknîkî. Destxweşiyê li muzîkjanê hêja Hesen Rojava jî dikim. Mamosta carek din em ê berê xwe bidin filklorê û stranên deverê. Belê. Tu wekî hunermend tu dibînî ta çi radeyê devera Dêrikê kariye hunera xwe biparêze? Hunera em bijin ya Botan û ya Koçerî û ya gelek navên wilo hene. Ta çi radeyê hunermendên wê wefadar in ji bo parastina filklorê xwe û stranên wê? Dêrik taybetîkiya wê berê niho min got taybetîkiya wê xas e yanî. Belê. Yanî Dêrik tu çiqe behsa Dêrikê bikî yanî hemî alî be ha. Heta niho li Ewropa jî tu bêjî bes tu bêjî ez ji Dêrikê me Dêrik taybetîkiya wê heye xusûsiyatê wê weke dibêjî hene. Dêrik hîfaz ser va strana kir û ser filklor kir. Dêrik çiku mentiqek hemî hevdû nas dikin. Hemî ji hevdû fihêt dikin, hemî ji hevdû qedrê hevdû digirin. Wekî em bijin yê hev in. Yê hev in weke gotî e belê. Belê mamosta rojana dema em programên xwe pêşkêş dikin em bijin programên spêdayê beyaniyan yê rojana gelek cara daxwaza strana Dêrik ji bêhna dayika min e tê kirin. Û stranê ku em bijin ya hunermendê Xwedê jê razî Cemal Se'dûn bû lê hûn hejmarek hunermend Belê. Dema we ev strane hizra em bijin armanca we nameya we ji vê stranê çi bû dema ku hunermendê Nemir Cemal Se'dûn çûye ber dilovaniya Xwedê û hûn hevalên wî yên hunermend we ev stran jê re berdewam kir we nû kir wek ku wefadariyekî armanca we jê re çi bû ji vê stranê? Me diviya em tiştekî meztir jê re bikin. Me'elesef yê me piştî hunermendê me piştî dikevin tengayiyê de û nûka alem bû Edhesî bi rastî rehma Xwedê lê bê Cemal Se'dûn gelek yanî ser êşê dît bi rastî. Yanî gelek hat zilmandin ji deweta hat herimandin û der vir de wir de û taliyê li Ewropa çawa hat serê wî. Gelek xizmet ji bo. Belê. Me got em ê tiştekî weke gotî ev yanî ciz'ek besît bî. Xelkê Dêrikê em wefedar in ji hevalê xwe re. Belê. Ev cizek besît bî me heqê wî yanî me heqê kamil nedayê de jî ev cizek bî me jê re. Belê hûn wekî hunermendên bajarê Dêrikê ku tu yek ji wan î û parçeya destpêkê jî ya te ye. Ta çi radeyê hûn ji karê xwe razî bûn ku we wefadarî ji bo hevalekî xwe ji bo hunermendekî we kir? Belê. Hûn çiqasî razî bûn ser vê karê? Em gelek razî bîn wextê ku miletê me jî ev stran weke teqebul kir. Teqebul kir hingê em me got cuzek besît ji heqê wî yanî me wefadarî pê re kir ev. Belê em karin parçekî ji wê stranê lê bi. Ekîd ekîd. Belê kerem ke. Sax bî. Dîrik bêhna dayika min e, Hemî were seyrana min e. Dîrik bêhna dayika min e, Hemî were seyrana min e. Wargehê evîna min e, Lê carna çêjimîna min e. Wargehê evîna min e, Lê carna çêjimîna min e. Ez agirim qedî namirim Li dîrikê her vegerim Ez agirim qedî namirim Li dîrikê her vegerim Cihê bav û kalê min a Bihişt û ceneta min e Cihê bav û kalê min a Bihişt û ceneta min e. Dêrik strana barîna, Ganya xeyda diaxîne. Dêrik strana barîna, Ganya xeyda diaxîne. Ava mazên bixweşîne, Dengê cemal bilorîne. Ava mazên bixweşîne, Dengê cemal bilorîne. Gelek spas. Dest û hestê te sax be mamosta. Destxweşiyê li muzîkjenê hêja Hesen Rojava jî dikim. Mamosta her me behsa Nemir Cemal Sedûn kir. Belê. Em ê hinekî dî behsa ku ez bijim tu hevalekî nîzîk jî bû jê re. Belê, ekîd. Belê mamosta tu wekî hunermendê Nemir dibînî, wekî hunermend Cemal Sedûn Piştî çûyî ber dilovaniya Xwedê tu dibînî dema saxiya xwe de jî û piştî çûyî ber dilovaniya Xwedê jî heqê wî gihiştî wekî hunermendekî ev xebat, ev kar ji bo miletê xwe kirî? Cemal Sadûn kir. Cemal Sadûn tadarî dît û kir ji miletê xwe re kir û yanî tiştek dî jî di vir de heye. Ne ino em em daweta lê didin pera distînin yan jê em Yanî me hîfaz, me hîfaz jî ser filiklor kir bi rastî. Me ser stranê kir û me ser filiklor kir. Ev jî tiştekî yanî muhim e dibêjim. Belê bandora wî li ser hunera bajarê Dêrikê çi bû? Gelo wekî em bijin carekî di lêdwaneka xwe de hunermend Ronî Cizrawî got ku. Hunermend Cemal Sedûn stûnek ji stûnê hunera kurdî bû. Belê, Cemal Sedûn ji me kevintir bî bi rastî. Camêr pêşiya me hunermend bî û Cemal Sedûn dengê wî xisûsîkî ew ê hebî. Dengê wî jî xisûsiya wî hebî û Cemal Sedûn stranê xwe de jî xisûsiya wî hebî û dawetê xwe jî xisûsiya hebî. Lê carê dema em zarok bûn. Sê nav gelekî li Dêrikê hatin bihîstin. Ê, belê. Hunermend Cemal Sedûn, hunermend Ronî Dizrawî, hunermend Azad Feqa. Belê. Geleka li bîra min tê, geleka digot heger ev ne hazir bin, em şahî û dîlanên xwe em ê paş paş bixin, em niha îsal nakin, em ê salek dî bikin. Rast e. Gelekî ta çi radeyê ev her sê hunermend nêzîkî hev bûn, bi hev re arîkar bûn, bi gencên ku nû dihatin arîkar bûn. Belê. Me berî niho got, çima arîkar bîn bi hev re? Yanî stran tu dikarî bijî hemî miteşabih bîn. Nefsê nematî bî yanî. Min jî digot û Azad jî digot. Fetrekî ez û Azad bi hev re şixulîn. Û Cemal Se'dû jî ew stranê folklor û ew stranê stranên hebî xisûsiyatê wî bîn yanî bi rastî. Ew jî navê xwe dabî bi xisûsiyatê xwe bi stranê xwe. Azad jî bi vî rengî û ez jî bi vî rengî stranê min jî hebîn weke neda me neda ev ez yanî gelek navê xwe da belê. Belê sê hunermend û yek em bijin wekî bijin yek stran bû lê sê dengê cêwaz bûn. Belê. Belê mamosta gelekî daxwaza stranên koçerî jî tên kirin. Koçerî yanî tu koçerî dixwazî? Belê em koçerî. Stranên mueyen hene em bêjin? Ne ez tenê dixwazim mamosta daxwaza guhdar û bînerên me daxwaza hevalên me Yên kontrolê ne gelek lê. Ser çava te û ave. Gelek spas. Û Asfê Orgê destxweş Hesen. Spasiya wî cî dikim. Here Hesen tu çi heriyê koçerî? Mane wî her telebiyê ji me bikin ez bijim xemnakê yan xemnakê ne ji rê lê bide xemnakê ne mişkil e. Mamosta tu azad î heger tu çend dirêj jî bike ji ber gelek daxwaz dikin heger çend dem jî ji bo te vekiriye ku tu stranekî diva ê koçerî ji bon wan bêjî ji ber ku gelek hatine daxwazkirin. Silavê rêz û hurmet ji bo heçî kesê li me guhdarî dike û dengê me bê rengê me bê dibînin em spasiya wan jî dikin silav ji wan re jî û tişta bivin em ê ji wan re bêjin. Belê kerem ke mamosta. Ez daxwaza lêborînê ji wan kesa kim ku ez nikarim komêntên wan hejmarek mezin ji komênt jî hatine lê ez ê hewl bidim ku caran komêntên we bixwînim heger pirsnê we hebin jî hûn karin arastiyê mamosta bikin. Xemnakê xemnakê ax çimkî min te wek xwe kir Êdî feyde nakê ax çawa min hiş te kir Xemnakê xemnakê ax çimkî min te wek xwe kir Êdî feyde nakê ax çawa min hiş te kir Piştî min dil dayê weyla li te nemayê Piştî min dil dayê weyla li te nemayê Cûzê nan berbayê ah xemnakê xemnakê Cûzê nan berbayê ah xemnakê xemnakê. Culmê nevegera wezêna min nav gulna We bînî me ji bîr kir a hemê ji derd û xwêna Culmê nevegera wezêna min nav gulna We bînî me ji bîr kir a hemê ji derd û xwêna Jiyan li min reş kir agir dilê min geş kir Jiyan li min reş kir agir dilê min geş kir. Sozê nam berbayê ah Xem nakê xem nakê Sozê nam berbayê ah Xem nakê xem nakê. Wenda me wenda me ah bêş û sewda me Dergeh min girtîne ah çek û pişkestîne Wenda me wenda me ah bêş û sewda me Dergeh min girtîne ah çek û pişkestîne Bîrî navê kûre çare jêre nîne Bîrî navê kûre çare jêre nîne Ji dîlî ji bîrîndarê ah axên û nalîne Ji dîlî ji bîrîndarê ah axên û nalîne. Gelek spas dest û hestê te sax be mamosta. Gelek spas ji bo Hesenê Delalî. Mamosta gelek comment jî ji me re hatine ku bi rêya te jî ez ê em daxwaza lêborînê ji xwe dikin ku kesên dilê xwe ji me negirin. Gelek comment in ez nikarim hemiyan bixwînim lê Ferhan Hesen dibije ku strana gelekî strana ezîza hunermend Ronî Zirayî xweş dibije silavê xwe ji bo te dişîne û dibije heger derfet hebe jî stranê ji bo me bêje. Gelek spas Ebas Ebas jî her daxwaza vê stranê kiriye û silavê xwe ji bo te şandine. Gelek spas ku dibije Ebas dibije strana Seyranê Seyrana min e û Ezîza daxwaz kiriye. Gelek spas ji bo we. Mamosta bi rastî heger em daxwazên Guhdar û bînerên xwe pêk bînin, tenê em ê strana bijin, em çi gotinên dî nabijin, em çi pirsan nakin lê em ê vê carê werin ser jiyana te û ser berhemên te û em bijin ji destpêka hunermend Ronî Cizrawî dest bi karê hunerî kiriye heta niha albûmên te, kasetên te, stranên te derdora çend stran û albûmî te belav kirine heta niha? Bi rastî kasetên min Me wextê ew teknîk û meknîk nebîn yanî me der kasetek me derdixist. Belê. Me digot qena alem bizanê ino em hene. Belê. Me bija ew jî hindik hindik me derdixistin. Solê sê çar kasetê me hene. Belê. Û berê jî me kaset dadigirtin yanî piçikî zehmetî hebî yek kevin ez teqrîben bi heştî û çarê de heştiyê de ez Bi Eliyê Ebduelanî re mamostaya ew jî ez pê re derdiketim daweta û Û mamosta wekî. Çend stran min klîp çêkirine. Klîp hingê emkaniyat mehdûd în bi rastî. Me çend 12 klîp jî min çêkirine. Di nava sirişta Dêrikê de ne? Belê. Klîpên û. Min mişekel Dêrikê li Endîwerê li Heyaka belê. Belê mamosta di wî demî de ew kasetên Ê jê re digotin ê min secla bûne di wî demî de. Ta niha wekî erşîf te li cem xwe hêlane ew kasetên piçûk. Xwedê ne dibêjim te teknîk ne oqa zêde bî. Bija min jî ez ser wan nesekinîm. Ev piçikî di vî alî de ev piçikî îhmal cem heye bi rastî. Ez rastî diştixilm. Belê mamosta tu wekî hunermendekî em bijin ta niha tu berdewamî di karê hunerê de di karê xwe de. Te çi cara fikir kiriye te hizir kiriye ku wan stranên te yê kevin ê berê Yên di wan kasêta de tu nuh bikî, tu bi şêweyê klîp wekî em bijin ev deme gelekî bêhtir tê belavkirin, bêhtir rê heye, rê vekiriye ji bo hunermenda ku stranên xwe belav kin. Te çi cara hizir kiriye ku tu nû bikî? Ez pê difikirim belê, ez pê difikirim û ev stranê me gelek xweş in bes tescîla we ya berê Hatiye ji bîr kirin. Hatiye ji bîr kirin, ne xweş e û bi şixulê ecelê dihat dadgirtin yanî mûsimî bî hingê di dawet Dawet hebîn û der hebîn mûsimî bi me kasetê xwe nû dikirin. Bije niho min divê ev rengekî bi vî rengê ev teknîka nû ez çend stranê xwe piya bikim. Belê belê mamosta bi rastî silavek taybet ji bo te hatiye ew jî hunermend Îmad Kakilo gelek spas ji bo te silavê me ji bo mamostayê hêja hene ku. Silavê min jî ji bo hunermendê delal mamosta Îmadê Kakilo bavê diyar û hemî kesê ku li me guhdar in. Gelek hunermend bi me re ne jî silavê me ji bo we hemiyan hene. Gelek spas ji bo we. Ferhan Hesen carek din spas ji bo te. Mamosta ez ê pirsek dî li ser strana te neda neda. Neda? Belê çîroka vê stranê çi bû? Baş e ta anî bîra min ev. Em ê weke gotî silavekê rêkin ji mamostayê helbestvanê Delal Cima Êrsê jî ev stranî wî ne bi rastî ewî albûmek don da min gelek stranî xweş bîn. Divê em ji bîr nekin ew jî. Belê, silavê me jî ji bo we. Strana Neda Neda jî di hizir û fikrê xelkê bajarê Dêrikê de mabûn. Ê ser çava me Neda jî bêjin. Tê bîranînên wa îşev hemiyê li bîra wa bînî. Ser çava te wa be ez ê weke gotî. Gelek spas ji bo te. Heger hûn amade bin ku parçekî ji stranê jî. Bila em ê strana îxtîsar bikin deqe ne bikarin. Hejmarek mezin ji strana vê jî. Bi rastî ez dema gelek cara pirsê dikim jî ez naxwazim gelekî pirsan bikim ji ber gelek daxwaz li ser strana tên. Em dixwazin ji ber gelekî guhdar û bînerên me keyfxweş in, keyfxweşiya xwe didine xuyakirin û gelek pirs û daxwaza jî ji te kin. Ji ber wê yekê em dixwazin em bêhtir ji wan re strana bi dengê te pêşkêş bikin ku derfet hatiye tu îro li cem me yî. Kerem ke. Kerem ke Hesen. Rê. Ew derd û ew pêyên ma dilê min de Taniya rê tegeyên kenê berneda Ew derd û ew pêyên ma dilê min de Oy neda neda nazarê neda Te birîn vekir te derman neda Oy neda neda Nazdarê neda te birîn vekir te derman neda. Hê eşa nebîyem çerxê li xwe da Felek dewrane derba xwe li min da Hê eşa nebîyem çerxê li xwe da Felek dewrane derba xwe li min da Oy neda neda nazdarê neda Te birîn vekir te derman neda Oy neda neda nazdarê neda Te birîn vekir te derman neda. Hêla min tenê destê min berda Lê cihê wê ma di vî dilê min de Hêla min tenê destê min berda Lê cihê wê ma di vî dilê min de Oy neda neda nazdarê neda Te birîn vekir te derman neda Oy neda neda nazdarê neda Te birîn vekir te derman neda. Dest sax bin Hesen. Gelek spas dest û hestê we sax be. Mamosta Neda kî bû? Neda kî bû? Neda ya Cima Êrsî bî. Belê. Û çîroka Neda çi bû? Çîrok ewî. Çêkiribî. Ew yê çêkiribû, amade kiribû yan jî te daxwazek taybet jê kiribû? Ne, min jê nekiribî. Ew vija xisûsiyatê wî bîn çêkiribî ew stran. Ge ez yanî her stranêk ya wî xisûsîk ya wê heye bi rastî. Belê. Gelek stranê wî hene, xisûsiyatê wê hene. Ew ne ino tu bêjî dirûnê û dinivîsê û çêdikê ne. Belê. Ew tiştekî waqe çêdikê. Belê tiştekî ku li ser belê li ser erdê. Ser hatî bê. Me got belkî wekî daxwazekî te jê kiribê ku yan çîrokeka te bi nedare hebê. Walla min bi telefon nekiriye jî. Belê mamosta piraniya stranên te, kasetên te ji gotin û awazên kî bûn? Ê yên te jî nav de hebûn? Yê min jî nav de hebîn û yê Yê mamosta dîsa çi bêjim te Lûrî Tildarî bîn. Lûrî Tildarî Şevger Mîrza hebî, Ednan Ewilhêco ew jî hebî û gelek Behzad Qemer jî wele stranik da min law min re nekene ew jî yanî heqê wî jî nexwin. Gelka stran dane min bêje. Belê tu niha jî piştî Ev salên ku te di warê hunerê de derbas kirî, tu niha jî amade yî ku te ev navên ku te niha behsê kirî, ev navên mezin yê em bijin yên helbestvana. Tu amade yî tu carek din helbestan ji wan bixwazî û tu Ekîd, ekîd, ekîd. Belê. Projeyên te yên nuh yê di vî demî de çi ne? Te çi niha tu çi hazir dikî? Stranek ya min heye ev belkî hefteyê ve tescîl jî kirîn. Belê. Heta yê ku tescîl dike got moda wê tescîlê ço. Belê. Ev min dengê xwe navê dibî ser. Stranek ser dêrikê navê wî Leşker. Belê. Leşker Bana Qesrî ewî stranek da min ser dêrikê. Çûme dêrikê wey babo dêrik vale ye. Belê em karin parçekî jê wergirin Ev heftheyvê ku di mal de em ê niha derxin. Ê bila. Kerem kir. Kerem dar bê. Te hafiz kiriye? Ha? Çûme dêrikê wey babo dêrik vale ye wey Warê babû kala ye lê Kes lê nemaye way heval û dost û jar e Da kêrin çû ji van war e heval û dost û yar e Bar kêrin çû ji van war e bar kêrin çû ji van war e. Ne parçek ji wê stranê teban hê. Tu dixwazî bibînî ku rojekî tu hemiyên wekî bi rengê klîp tu dê hazir kî yan. Ekîd, ekîd klîp ez ê çêkim be. Belê tu li welatê Ewropa tomar bikî û. Ez ê li deng û li wê dê hazir kim û ez ê ekîd klîpê ez ê li Kurdistanê çêkim. Belê em bijin nêzîktirîn dem de em li hêviyê bin. Înşaellah Xwedê hezkê yanî ema bes. Belê tenê te yek stran li ser bajarê Dêrikê hazir kirî yan te albûmekî kamil niha stranên. Albûm zehmet e niho nema em taqeta me nema yanî bi rastî xweş e niho fikrê me û evê me li Ewropa yanî tu bikî nekî cewek xerîb e li ser me bi rastî. Belê her dem demek stranek yan jî klîpek. Înşaellah Xwedê hez kir. Belê mamosta bi rastî gelek stran hatine daxwazkirin. Mewal Sînem ez bêjim ji bo guhdar û bînerên me hate pêşkêşkirin. Neda jî hate pêşkêşkirin. Li ser Kurdistanê jî daxwaz kirine. Gelek spas. Gelek daxwaza strana Kaniya Xeyda Mewala Kaniya Xeyda ji te kirine. Spas ji bo hemiya. Ez daxwaza lêborînê ji we dikim ku yê ji min ve diyar. Belê ev e çend cara Elwan Smaîl bi rastî strana Sînem ji bo we hate gotin. Gelek spas ji bo we. Silavên min ji bo we hemiya hene. Gelek her spasî ne û serkeftin e û daxwazên stranan e. Gelek spas ji bo we hemiya. Ez spasiya we dikim. Spas ku hunermendên bi me re jî niha amade. Mamosta carek din ez ê vegerim li ser hunermendan û li ser peywendiyan te bi hunermenda re. Çawa ye? Gelek Ne ez ne behsa taybetî yê bajarê Dêrikê dikim bi giştî yên Kurd. Belê. Yê Kurd. Gelek di neqeba me de xweş e. Ez û kesî hunermend çi mezin bê û çi kiçik bê li cem min bi rastî yan ne nû ez mucamelê dikim tu dikarî yanî ji wan xwe sual kî ev tişt hemî jî em bira ne. Min nehiştiye dilê kesî ji min bînê û ez jî dilê xwe ji kesî nagirim. Bi rastî ez dibêjim. Te çi radeyê tu razî yî ji vî gelek caran hunermend dibêjin acizbûn di li her karekî de acizbûn di navbera hevalan de çêdibe di navbera Kesên ku kar bi hev re dikin eger yek karê wan ji yek tişt be. Tu razî li ser em bijin danûstandinê hunermend Ronî Cizrawî bi hevalî wî re? Ekîd, ekîd ez û ez û kesî ji ev no neqeba bira û bira de jî carna. Yanî tu bikî nekî gazind çêdibê. Bes ema weke dî ka hunermend nêv hunermenda jî çêdibê yê me ez yek jê me şexsik jê me heye ev tişt hesasî heye bi rastî bes ez yek jê me hesasî li cem min nîne ji bin nê jî ebeden. Belê mamosta gelek stran jî hatine daxwazkirin tê kîjan ji wan strana hilbijêrî tu ji bo guhdar û bînerên me çi stranê bijêrî? Gelek stran dibêje bijî Kurdistan daxwaz kirine hinek jê mewala Kaniya Xeyda û hineka Koçerî û hineka gelek stran hat. Lêborînê ez jê dixwazim. Tenya xedê muhafiz nekiriye bi rastî. Û şevê em heflê jî bîm çikî dengê me jî te'biye em lêborînê ji wa jî dixwazin silav û rêz ji bo hemî Ezîza gelek strana. Ezîza lê bide. Here solza ed wahed Ezîza di meqta em ê bêjin. Wilo nemeşe ezîza xwe nejîne Awirê çava ezîza li min e meyzîne Wilo nemeşe ezîza xwe nejîne Awirê çava ezîza li min e meyzîne Gava tu li ber min re diborî tu min dihelînî Gava tu li ber min re diborî tu min dihelînî Ey ey. Wî ebayê reş bidikî tu xwe neke Hesn û cemala xwe di bin de tu winda neke Wî ebayê reş bidikî tu xwe neke Hesn û cemala xwe di bin de tu winda neke Wê Qur'ana singa te de tu bi şîrînî Wê Qur'ana singa te de tu bi şîrînî. Spas dest û hestê te sax be gelek spas. Guhdar û bînerên me yên bi me re ku gelek jê dibijin ku stran tenê yên devera Dêrikê yan bersiva devera Dêrikê dikin hûn hemî li cem me ezîz in. Gelek spas ji bo we jî û her daxwazek we wekî destpêkê jî min behsê kirî her pirseka we hûn dixwazin ji hunermend Ronî Cizrawî bikin em amade ne ku em pirsa we arastî hunermend Ronî Cizrawî bikin. Gelek silav ji bo te hatine û Ebas Ebas dibêje ku em bi hêvî hêvî ne herdem ku seredanê bike û seredanên wî neyên birîn ku herdem were cem me. Gelek spas e ji bo we. Silav û rêz ji we re jî heçî kesê ji me re silav rê kirî silav cem min jî taybetî ji wa re. Cihan Omer gelek spas e ji bo te jî ji bo komenta te. Bavê Şehroz gelek spas e ji bo te jî. Hunermend Îmad Ew jî hunermendekî ezîz e, hunermendên Kurd hemî jî. Dergehê Radyoya Rêbaz ji bo wan vekiriye û carekî em gelekî keyfxweş bin ku carekî bo mêvanê Radyoya Rêbaz û her dem em amade ne ku hunermend bibe mêvanê me. Gelek spas ji bo we hemiya. Mamosta gelek silav ji bo te hatine, gelek daxwaz hatine strana Bavê Mezin Barzanî. Gelekî daxwaz kirine, spasiya we hemiyan dikim. Bi rastî mamosta hinekî wekî mandîbûnekî jî heger em herin navbireka kurt û em ê carek din li we vegerin. Cûbûrî çîroka me. Her kî ji me bi rêka xwe çû, Dema borî çû li me çû. Her kî ji me bi rêka xwe çû, Dema borî çû li me çû. Çû borî borî borî, çû borî çîroka me. Çû borî borî borî, çû borî çîroka me. Çû borî ket nav sala, îro maye ji kevnara. Çû borî ket nav sala, îro maye ji kevnara. Neka zind û dil mana, dostê ez û te jev man. Neka zind û dil mana, dostê ez û te jev man. Çû borî borî borî, çû borî çîroka me. Çû borî borî borî, çû borî çîroka me. Belê guhdar û bînerên me em bi we re berdewam in. Carek din em li we vegeran. Em ê xeleka xwe berdewam bikin li gel hunermend Ronî Cizrawî. Carek din mamosta ez bi xêr hatina te dikim. Gelek spas ku tu îro mêvanê me bî. Mamosta strana Bavê Mezin gelek hatiye daxwazkirin. Berî ku em çi pirsa û em bijin danûstandinên xwe hevdîtina xwe berdewam bikin. Heger tu vê stranê ji guhdar û bînerên me re tu pêşkêş bikî. Xêrdar bî, serçava. Belê, heger hûn amade bin, em ê stranê. Em amade ne, serçava xem nake. Bavê mezin Berzanî şoreşa Kurdan jê anî Bavê mezin Berzanî şoreşa Kurdan jê anî Digda bikir gazî Digda bikir gazî Bijî bijî Kurdistan her bijî mala Berzan Bijî bijî Kurdistan her bijî Kurd û Kurdistan. Kurdistan dar û ber e, xwîna pêşmergan ser e. Kurdistan dar û ber e, xwîna pêşmergan ser e. Bigda bikir gazî, bigda bikir gazî, bijî bijî Kurdistan, her bijî mala Berzan. Bijî bijî Kurdistan, her bijî Kurd û Kurdistan. Bavê mezin Berzanî şoreşa Kurdan pê anî Bavê mezin Berzanî şoreşa Kurdan pê anî Digda bikir gazî Digda bikir gazî Bijî bijî Kurdistan her bijî mana Berzan Bijî bijî Kurdistan her bijî Kurd û Kurdistan. Gelek spas mamosta dest û hestê te sax be. Destxweşiyê li Hesen jî dikin. Mamosta ev stranên bi vî rengî ta tu wekî hunermend tu dibînî ta çi radeyê xelk pêşwaziyê em bijin îstiqbala va strana dikê? Ê ev stran tu bikî û nekî miletê me weke tu bijî qewmîtî pê re heye. Belê. Qewmîtî pê re heye vê stranê Her li her li bîra wan bînî. Her çi munasebeyek bê, çi boneyek bê. Belê mamosta ev pirsa min jî li ser ku tu wekî hunermendekî kevin, hunermendekî ji deverekî cuda yên bijin deverên Rojava her deverekî taybetmendiya hunera wê heye. Ekîd. Hunermend çiqasî karin bajarên xwe yên kurdî em bijin Nêzîkî hev bikin. Em bijin Hesekê û Dêrik yan Efrîn û Dêrik, Kobanê, Qamişlo çika çiqasî dikarin bi rêya hunerê milet bigihînin hev, nêzîkî hev bikin. Stranekî ya me hebî berê de yanî Kobanê û Efrîn û Zaxo û Hewlêr û Silêmanî hemî heta Cizîra Bota tê de bî. Min ji bîr kiriye ew stran bes hebî yanî me gotine ev stranê bi vî rengî hene. Me divê em ji xwe weke gotî em em çar bira ne ferqa me nîne. Tenê sînorekî em bijin muzewer. Belê mamosta strana Banê Qesrê hatibû daxwazkirin bi rastî. Banê Qesrê. Banê Qesrê. Banê Qesrê em çi bêjin? Di meqta em ê jê bêjin Banê Qesrê. Belê. Heger hûn amade bin em ê dest pê bikin. Bi rastî dema me jî berev dawiyê ve çê lê gelek daxwaz hene. Li ser stranan ji ber wê yekê wekî min destpêkê jî amaje pê kir ku hunermend Ronî Cizrawî seredan hatiye Kurdistanê ji ber wê yekê em dixwazin ku heger çend dem dirêj be em pê re bimînin ji bo daxwazên we ji bo ku wekî em dibînin we gelekî bêriya wî û stranê wî kiriye ji ber wê yekê wê vî beşê di programê de wê bêhtir stranan ji bo we pêşkêş bike mamosta heger tu amade bî kerem. Gelek spas kerem ke Hesen. Banê qesrê. Banê qesrê yek bana wa xemoloy Banê qesrê yek bana wa xêdelan Wa korta nave bidane wa xemoloy Qaçaxa nave bidane wa xêdelan. Hecî gundê Buhariyê wa xemoloy Serte dîkî dîmane wa xêdelan Qesra axê zêpîye wa xemolo Qesra axê zêpîye wa xêdelan. Ser hespê tandu camliye wa xemolo Ser pê qeto camliye wa xêdilan Mêranî kêrî te tê wa xemoloy Mêranî kêrî te tê wa xêdilan. Bê wext ji xwe re bi kes bînin. Belê. Telebata qelem hemîşkê pê Belê bêhtir strana. Mamosta em nabêjin em temandî dikin ji ber tu dikarî saetên dirêj strana vêjî û vê rawestandin. Em ê behsa dem bikin. Dema hûn li Rojava em bêjin berê hûn diçûne şahiyan, diçûne dîlanan, dawetan. Em bêjin ji gundekî yan ji bajarekî, ji bajarokekî hûn diçûne gelekî rê kurt bû. Niha ew zehmetî li Ewropa ez dibêjim hûn vê zehmetiyê dibînin dema hûn ji welatekî welatên Ewropa hûn diçin welatekî dî rê dema hûn gelekî dibînin bandora xwe li ser deng ew mandîbûne bandora xwe li ser dengê hunermend ser ada wî dike ku dema diçe daweta. Erê gelek te'dariyê li deng dike xaseten xew wextê ku hûn nerazê dengê min dikeve yanî tiştek weke xewê deng nayêxê. Ev vêca em bînin şiyar di rê de û. Çend çend demjimêra ya herî kêm? Ya herî kêm di dimnê welat de carna heft heşt saet in. Ev ya herî kêm e yanî di dimnê Elmanya de. Belê. Heger hûn biçin welatek dî. Welatek dî meselen hûn Nemsa ji bajarê me heta çim Nemsa 1200 kîlometre 300 kîlometre. Swêsra 1000 kîlometre teqrîben. Danîmark nêzîkî min e. Belê. Danîmark yanî du saet in saeteke saeteke neqeba min û Danîmark de. Swêd jî dûr e. Belê. Hene yanî hemî mesafetê dûr in. Belê. Belê. Mamosta em îro berî me berê xwe neda stranên Cizîrî. Cizîrî? Belê. Em ê Cizîrî jî Tê çi stranê Cizîrî ji me re bêjî bi taybetî strana min te dîtibû li devê derî ez dibêjim ev stran gelekî navê xwe. Ev stran ya Qenem Heqî winda nekir rehmetî Ebduelanê ye. Belê. Ewî ev stran digot welê çend parçek min jî jê girtine ez karim bila Hesen kerem kê. Belê kerem kin. Ser vî seriyê Tu çi xwazî li ser vî seriyê Tu çi xwazî li ser vî seriyê Tu çi xwazî li ser vî seriyê. Te şîrînê ayê ayê Te pîçikê dikê ayê Te şîrînê ayê ayê Te pîçikê dikê ayê Tim kij malê bi dinyayê Tim kij malê bi dinyayê Ji bê qed û bi belayê Ji bê qed û bi belayê. Şêrîn hat û dimeşiya, çavreş hat û dimeşiya. Şêrîn hat û dimeşiya, çavreş hat û dimeşiya. Dema çavê min pê ketiye, dema çavê min pê ketiye. Hêş û sewdan dipêriya, hêş û sewdan dipêriya. Spas ji bo te gelek spas mamosta dest û hestê te sax bin. Em destxweşiyê li muzîkjanê hêja Hesen Rojava jî dikin. Dest û hest û tiliyên te sax be. Belê mamosta bi rastî ez bijim me gelekî îro tu mandî kirî. Ez dixwazim ku tu gotina xwe ya dawiyê ji me re bêjî. Gotina min a dawî ez serkeftinê ji we re dixwazim û ez hêvîdar im her holê pêşketî bin û derfetê ji hunermenda re welê vekirî bin. Belê em jî. Spasiya te dikim yanî bilaxas spasiya te dikim û radyoa Rêbaz jî ez gelek pê kêfxweş im û ew kadrê ku niho li pişt Ecîzade jî ez silamê min ji wan re jî hene. Belê Em jî gelekî keyfxweş in û em li hêviya te ne ku seredanek din tu werî Kurdistanê. Ji ber ku ez bijim dema te gelekî kêm bo vê carê em hêviya te ne ku carek din tu werî. Gelek spas ji bo te mamosta. Gelek spas ji bo Hesen Rojava jî muzîkjenê hêja Tiliyên Zêrîn gelek spas ji bo te jî. Mamosta ez dixwazim tu strana dawiyê jî Dugavî jî geleka daxwaz kir. Em ê bi dugavî bi dîlana dugavî em ê bi dawî bînin. Lê hûn xwe amade kin ta ez xatir ji guhdar û bîneran bixwazim. Gelek spas ji bo we guhdar û bînerên me yên hêja. Spas ji bo komentên we ku ev e demek dirêj bû hûn me re. Spas ji bo hevkarên min yên kontrolê bi taybetî Elî Zuhrab û Armanc Şêran û Mandela Hesen. Gelek spas ji bo we ta xelekek dî ji programa we Dengê Hunerê bimînin xweşiyê de. Belê. Mamostakî hêja yanî min spasiyayî dikin û spasiya te dikim carek dî. Serkeftî bin mamosta gelek spas. Di gavî here zeriyê ez bijîm.